Экии, номчукчуларывыс, эртинени черден казар, эртемнени номдан тывар. Бо үлегер домак дыка шын чугаалап турар. Ынчангаш бистиң Александр Пушкин аттыг национал ном саңында Тываның национал школа хөгжүдер институдунуң 2017-2020 чылдарда «Тыва дылдың сайзыралы» деп күрүне программазын боттандырары-биле «Школаның ном саңы» деп аттыг регионалдыг төлевилел болза республиканың школаларында, гимназияларда база лицейлерде өөредилге программазынче кирип турар. Тыва литературада тыва классик чогаалчылар деп санаттынып турар чогаалчыларның чогаалдарын болза чаңгыс аай хевирге болза мынчаар парлап үндүрген номнар болза бисте чедип келген. Чижелээрге, Салчак Калбакхөреевич Токаның ному-дур. Эгезинде чогаалчының биографиязын бижээн, дараазында «Араттың сөзүнүң» үш номун киирген. Оон ыңай Степан Агбанович Сарыг-оолдуң «Аңгыр-оолдуң тоожузу» деп романы, «Белек» деп тоожузу, «Саны мөге» деп шүлүктери болза кирип турар. Салим Сазыгович Сүрүң-оолдуң чогаалдарындан «Авазынга даңгырак», «Ак төш», «Тывалаар кускун» деп романы, шүлүктери, баснялары база парлаттынган. Дараазында Олег Өдербеевич Сувак-Бийиттиң, Монгуш Санчыт-оолович Эргептиң, Хөөмей Монгушевич Ойдан-оолдуң, Олег Карламович Саган-оолдуң, Леонид Борандаевич Чадамбаның дээш оон-даа өске чогаалчыларның чогаалдарын номчукчуга эптиг кылдыр чаңгыс номда база парлап үндүрген. Бо номнарның онзагай чүүлү болза башкыларга байлак тайылбыр болгаш методиктиг материалдарны бараалгадып турары, өөреникчилерге чогаалчының тыва литературада туружун болгаш ооң дугайында билиглерни делгемчидеринге дузалаар чүүлдерни база киирген. Ол дээрге чогаалчының допчу намдары, критиктиг ажылдар, библиографиязы дээш оон-даа өске. Оон аңгыда бо номнар тоожуларга болгаш дээди болгаш ортумак өөредилге черлеринче өөренирден база сургуулдарга канчаар-даа аажок улуг дузалыг. Ынчангаш төрээн тыва дылыңарга арыг, шын чугаалап өөренир деп бодаар болзуңарза, тыва дылда бижиттинген чогаалдарны болза хөй номчуур болзуңарза эки. Кичээнгейлиг дыңнааныңар дээш четтирдивис.